الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элча а, Абу Бакра а, и шиъ гӀар, эца хьеха вахара и шиъ, тӀаккха Джабал Савр олуш болу, лам тӀехь Савр олуш болу, лом тӀехь эца хьехачохь дӀалечкъира и шиъ. Кхо буьйса яьккхира цаьршимма, эца хьехачохь дӀалечкъа, тӀаккха мушрик нах и шиъ лоьхуш волуш. И шиъ эца гӀор Хьира, эца гӀоре, то есть Хьира аьлча, эца гӀоре дӀакхаьчча хенахь, эца хьеха дӀакхаьчча хенахь, Абу Бакр элира элчанга: «ХӀай Делан элча, хьо волчу Ӏехьа цу чу а ца воьдуш, أستبري لك الغار. Со хьожур вара, цу чохь хӀумма а дуй. Цхьа а зедеш хӀума дуй хьаьжжа, толлур яра ша», аьлла. Чу а вахана, дикка хьажа а хьаьжжа, тӀаккха аравелира иза, юха а чу а вахана, дагадеара цунна ша тӀулгаш тӀехь хӀумма а юй, яций ца хьаьжира аьлла. Цига чу а хьаьжна, юха Ӏуьрг долчу шиъ чу вер волуш волу, цига а хьаьжна, массо а агӀор талла а теллина, тӀаккха иштта цул тӀаьхьа элира цо: «أنزل يا رسول الله، انزل يا رسول الله, чу васа хьо, хӀай Делан элча», аьлла. Цул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату, цу хьеха чу велира, иштта Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, хьаьжира цигахь. Абу Бакр ву-кх иза, шен са, шен даьхний элчан дуьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀадала, тӀаккха элчан тӀехӀоьттина дӀадала кийча волуш волу. Шена хӀума хиларна кхоьруш вацара Абу Бакр, делахь Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна хӀума хиларна кхоьруш вара иза. Ма дика сахьаби хилла-кх иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ма дика накъост хилла-кх иза цунна. Абу Бакр а, элча а, Абу Бакр чу велира хьалха элчанал цу гӀор Хьира олуш йолу. Хьажа а хьаьжна, дерриг талла а теллина, цул тӀаьхьа бай чу ваьлла вацара иза. Цо гойту вайна, тӀаккха Ӏелим нах, церан лерам бан безаш хилар, тӀаккха уьш ларбан безаш хилар. Абу Бакр элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо лар ма-варра. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, шен даьхний дайинера цо, шен са а цу элчан тӀехӀоьттина дӀадала кийча вара иза. Иштта и шиъ цигахь буьйса йоккхуш Ӏаш хенахь, тӀаккха вай товар ма-дийццара некъ тӀаьхьа ца кхиайтархьама, Къурайш, цхьа кхаьршимма хаьржина кхин некъ бара, Маккара Мединате вахьа ца воьдуш, тӀаккха хьа а веана, церан некъ тилайнера цаьршимма, шаьшшиъ кара ца вайта, Ӏехийнера цаьршимма иза, некъ кхин некъ хаьржина. Иштта эца хьеха буьйса йоккхуш и шиъ волуш пешерехь Абу Бакрин кӀант Ӏабдуллах. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду вай тидам бан безаш долу. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хӀижратан гӀо деш Абу Бакр вара, цу Абу Бакр доьзал бара. И доьзал, Абу Бакрин доьзал, уьш берриге АллахӀан некъа тӀехь, эцу тӀехь къахьоьгуш бара уьш. Царна хӀижратан кечам беш вара, жима а, воккха а, ша верриг. Ӏабдуллах жима кӀант хилла иза. И шиъ волчу хьа а вогӀий буьйса йоккхура Ӏабдуллахо, Абу Бакрин кӀант ву. Иза жима, кхиъна вогӀуш кӀант вара иза кхин. ХӀинца дукха хан йоцуш иштта ала мегар долуш, дукха гӀемет хӀоьттина а вацара иза тӀаккха, ну, иштта кхиъна вогӀуш кӀант вара-кх иза. ЧӀогӀа ира хьекъал долуш хилла иза. Хьекъал чӀогӀа долуш, ира хьекъал долуш иштта хилла иза. Ткъа цигахь буьйса а йоккхий Абу Бакр элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаз хан хиллале иштта, то есть Ӏуьйре тӀехӀоттале иштта, бода болчу хенахь дӀавоьдура иза, Макка вахьа вогӀура иза. Эца лома тӀера Макка вахьа вуссура иза, тӀаккха вахьа а вогӀий, Маккахьа, ша эца Маккахь буьйса яьккхича санна куц хӀоттайя, хьавогӀура иза. Хьа а вогӀий, Къурайш гулбеллачу метте вахьа а хууий, хӀара бер ду, хӀокхунна кхин цхьа а тӀехьоьжур волуш, хӀара цхьа ладогӀа веана аьлла, иштта хӀума наха цхьа тосар долуш хӀума а дац иза. Цундела иштта вахьа а хиъна, цара хӀун дуьйцу ладугӀуш хиллера цо, Ӏабдуллахо. Цара хӀун дуьйцу ла а дугӀий, тӀаккха цара лелош йолу хӀилланаш, цара йина йолу мекарлонаш элчанна, Ӏалайхиссалам, Абу Бакрана я кечйина йолу шена хезчи, шена хезарг схьалоцура цо. Схьа а лоций, хьа а вогӀий, тӀаккха бода тӀе богӀучу хенахь, уже суьйре хуьлу хан юй цу хенахь, хьа а вогӀий юха дӀадуьйцура цо Абу Бакре, элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏамир бин Фухайра, цо хӀун дора? Абу Бакран лай хилла ву иза. ТӀаккха цо хӀун дора? Жа хьа а даладой, иза и шиъ волчохь дажа а дой, тӀаккха цаьршимма шура хӀума а мала, шура а оза, ша воху цаьршимма мала шура а юьтура цо цигахь. ТӀаккха Ӏабдуллахь, Абу Бакри кӀант, и дӀавоьдуш цо йитина лар, и лар дӀакъайлайоккхуш цу тӀехула и жа леладора цо. Цунна лар хаа ца ялийта, кхуза хьавеана, и дӀавахана, и цунна и след данна, тӀаьхьа ца кхиийта мушрикна. То есть чӀогӀа хӀоттийна болу некъ, план, иза чӀогӀа хилла церан. Кхана оццул дӀа кегий хӀуманаш лардеш, хӀунда аьлча хӀокху Ӏабдуллахьа царна тӀекхиа йиш яра, Абу Бакарна, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна, лар царна, и мича вахана тӀаьхьа а бахана, каро йиш яра царна иза. Цундела бусулба нахана тергам бу кхузахь, деш долу хӀума иза нийса дар, тӀаккха иза чӀогӀа тидаме дар. ТӀаккха шен цхьа а лар ца йитар бухахь. ТӀаккха хийла тахана бусулба нах телефонаш бахьана долуш, кхин хӀуманаш бахьана долуш, хийла дона, дӀабуьгу, ша берриш дӀабуьгу, ша берриш бой, тӀаккха и хӀуманаш лар ца дар бахьана долуш. ТӀаккха и шайн лар ца йитар бохуш дерг иза чӀогӀа хилла Абу Бакри, тӀаккха элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и ша мел долу хӀуманна ойла йина план хилла массо а хӀуманна. ТӀаккха тоьхна. Иштта элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, доьзалх дакъа лаьцначарах бара цу хӀиджрат гӀуллакхана элчанна йоӀ, аьлчи, Абу Бакри йоӀ Асма, радияллаху Ӏанхума. Цо яа хӀума яхьара цаьршинна. Яа йой, кечйой, яа хӀума яхьара цаьршимма. Цхьана дийнахь яа хӀума кеч а йина, элчанна Абу Бакарна дӀа а йихкина, яа хӀума хьаяккха, хӀума карош ца хиларг цунна и дӀаехка. ТӀаккха цо шен юкъе доьхкуш долу, гӀадъюкъе доьхкуш долу, и доьхка схьа а даьккхина, и хада а дина, цунца дӀайихкина иза. Эццехь аьлла цунах затун нитакъайн аьлла. То есть, нитакъ бохург иза и доьхкуш долу, доьхка санна, и хьарчош долу, доьхка ду иза, шина доьхкан да аьлча санна, иштта, я эцу дӀайихкина йолчу хӀуманна да аьлла, иштта цӀе тиллина цунна. ТӀаккха хӀокху дийцарх гого-кх вайна, Абу Бакро ша мел долуш долу, шен долахь мел долуш долу хӀума, эцу хӀуманна, эцу хӀиджрат балхана, эцу АллахӀан некъахьа муьтӀахь динера-кх цо. Шен доьзал, шен даьхни, шен са, ша дерриг дӀаделла дара цо эцу хӀуманна. Иштта хилла Абу Бакр, радияллаху Ӏанху. ТӀаккха Абу Бакр шен мел долу даьхни цу хӀиджрат хьокъехьа дӀадоьхкина хилла, иза Асма дуьйцу, Абу Бакр араваьллачу хенахьа, тӀаккха элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀиджрат дан. Шен долу даьхни хьаийцира цо боху. Цуьнан долу даьхни мел хилла цу хенахьа? 5000 дирхӀам хилла уьш. ТӀаккха 5000 я 6000 дирхӀам хилла цуьнан, оццул ахча хилла цуьнан. И ша долу ахча хьаэца дӀавахара Абу Бакр. Сан деда чувелира боху Асмаъо, то есть Абу Бакри да, Абу Къухьафа. Сан деда чувелира, бӀаьрса дайна вара иза. Цо элира: «والله إني لأراه قد فجعكم بمالي مع نفسه». Баккъалла а, шен даьхни дӀа а даьхьна, шуна зе дина карадо-кх шена цо, шуна зе дина техьа цо, шуна хало йина техьа цо, аьлла. Ша элира: «كلا يا أبت», аьлла, хӀан-хӀа, хӀай сан да, «إنه قد ترك لنا خيرا كثيرا». Цо баккъалла дуккха дика дитина тхуна бухахь, хӀумма а дитаза вахана вац иза, аьлла. ТӀаккха Асмаъас хӀун дира, ша тӀулгаш гул а дина, эцу хӀусамехь цхьа Ӏуьрг долчу и вахьа а даьхкина уьш, и тӀулгаш, цу тӀе цхьа хӀума а тесна, иштта хьа а валийна, го, куьг Ӏотталахь, куьг Ӏоттайна. ХӀара ду цо дитина даьхни, элира цо. Иштта куьг Ӏоттина хиъначул тӀаьхьа цигахь цхьа хӀума юй хиъчи, элира цо, иштта цо и дитинехьана, тӀаккха дика ду цо и дина, цхьа хене бовлаза тоьар ду шуна иза, аьлла. ТӀаккха Асмаъас боху: «والله، ولا والله ما ترك لنا شيئا». Делахь, валлахӀи, цхьа а хӀума дацара тхо цо буха дитина. «ولكني قد أردت أن أسكن الشيخ بذلك». Делахь а, и воккха стаг мела а цунна хала ца хета, цунна новкъа ца да, и цунна атта хилийта, иштта элира ша, аьлла. Кхуьнан цигахьа, тхуна буха хӀумма а ца дитина, хьо мича воьду ца баьхха цхьаммо, хӀунда аьлча Асма ийманах юьззина йоӀ ю иза. Шен кӀант хила ма, шен ден хила ма еза йоӀ ю иза. Оцу даьхница бехаш ца хилла уьш, оцу даьхница и коьртахь долуш бехаш ца хилла уьш. Мелхо и даьхни АллахӀан некъахь дӀадаьхна шайна хир долуш долу йоле са а туьйсуш бехаш хилла нах бу уьш. И шен долу даьхни АллахӀан некъахь дӀахьовзийра цо, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀо деш. Ма накъост хилла-кх иза хилам. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, радияллаху Ӏанху, радияллаху Ӏанху. Цундела элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما نفعني مال قط، ما نفعني مال أبي بكر». Цхьанна даьхнис пайда ма ца бина шена, Абу Бакри даьхнис санна. Аллаху акбар. Ткъа Абу Бакр вилхира цо и олуш хезчул тӀаьхьа: «هل أنا ومالي إلا لك يا رسول الله؟» ХӀай Делан элча, со а, сан даьхни хьан ду-кх аьлла. Аллаху акбар. Ӏаишас дуьйцу, Абу Бакро, радияллаху Ӏанху: «أنفق أبو بكر على رسول الله 40,000». Элчан хьокъехь Абу Бакро 40 000 доьхкира цо аьлла. ТӀаккха мушрик нах тӀекхиира, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадаханчу дарсехь ма-дийццара, бухахь витинарг Ӏела вуй хиира царна, тӀаккха и Ӏела вуй хиъначул тӀаьхьа и мичахь ву хаьттира, вукхо шена ца хаьа элира, уьш буьйлабелира, сихонца хьерабевлла нах санна буьйлабелира уьш, элча лаха буьйлабелира уьш. Элча а, Абу Бакр а лаха буьйлабелира уьш. Цул тӀаьхьа лаха буьйлабелчи, тӀаккха цу мушрикийн Ӏадат ма-хиллара, эцу доьзал коча бахара уьш. Асма дуьйцу, Абу ЖахӀла, АллахӀан неӀалт хуьлийла цунна, иза ван а веана, хьа а веана, шаьш долчу неӀ туьйхира, ша неӀ схьаелча элира: «Хьан да мичахь ву?» аьлла. «ХӀай Абу Бакр йоӀ», аьлла. Ша элира: «Шена ца хаьа. Шена, валлахӀи, ца хаьа, шен да мичахь ву», аьлла. Абу ЖахӀло шен куьг хьала а айдина, «وكان فاحشا خبيثا», чӀогӀа боьха а, чӀогӀа цхьа отвратительный стаг вара иза боху. «فلطم خدي لطمة». То есть шен хӀокху бесне тӀе тӀара туьйхира цо боху. То есть тӀара туьйхира цо шен батах. Иштта тӀара туьйхира цо оццул чӀогӀа, «طرح منها قرطي». Шен лергара хазалла кхоьссина дӀа а йоьдуш. Иза оццул чӀогӀа тӀара тоьхна цо лерга тӀера чӀуг елахь цунна Ӏоьллина хӀума дӀаелира цунна. Эцу тӀара тохарца, иншааллахӀ, кхин а чӀогӀа Ӏазапехь хир ву иза, и Делан мостагӀа. Ткъа Асма, радияллаху Ӏанха, кхин а даржехь сов яьлла. Асма кхелхина, Абу ЖахӀл кхелхина, Абу ЖахӀл елла жӀаьла санна, делла и, дийна иза. Делахь меттиг мичахь ю? Мичахь ву тӀара тоьхна Абу ЖахӀл? ЖоьжагӀате чохь ву. Даим вогур волуш ву иза чохь. Тоха хӀинца тӀара. Иштта дона, кхидӀа, тахана хӀокху дуьнен тӀехь мел йолу мушрик нах, и мел йолу керста нах, бусулба нах хьийзош болу, бусулба нахана тӀе куьйгаш Ӏийдеш болу. Цхьа де догӀур ду и куьг дӀадоккхуш. Бусулбанийн тарраш цу тӀе ца кхачахь а, и жӀаьла делча, цул тӀаьхьа догур ду иза даима а. Даима а догур ду иза цу чохь. ثم انصرفوا. Иза шена тӀара а тоьхна, цул тӀаьхьа дӀабахара уьш. Уггар цхьа сийсаза хӀумаш ю Абу ЖахӀлий, цу Абу ЖахӀл тӀаьхьий. И зударий коча уьхуш болу нах. Уьш уггар цхьа нахана юккъахьа, уггар сийсаза нах бу. Церан масал оьцуш волу стаг мила ву? Абу ЖахӀл ву. Вай масал оьцуш верг мила ву? Пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бусулба нахана там болуш дац зударшна тӀекхийде, царна тӀараш детта, я царна, керста нах бу, и церан хӀума ду иза. Цара юкъадаьккхина ду иза. Цара лелийна хӀума ду иза. Зударшна тӀекхийдар, царна тӀара деттар, тӀаккха Сумайя йийнарг мила ву? Абу ЖахӀл ву-кх, лаӀнатуллахӀи Ӏалайхи, копьё Ӏоьттина. Асмана тӀара тоьхнарг мила ву? Абу ЖахӀл ву-кх, лаӀнатуллахӀи Ӏалайхи. Тахана бусулба зударий, бусулба йижарий хьийзош берш муьлш бу? Абу ЖахӀл тӀаьхьий ю-кх. Схьавалар агӀо тӀаьхьий яц иза, делахь цунна амалш иза, цунна масал цуьнгара эцарий, эцу агӀор тӀаьхьий ю-кх иза. Ма вон тӀаьхье ю иза, ма вон масал оьцуш стаг ву цара. Ма вон боьрза меттиг ю церан массеран. Ма хаза бусулбанех масал ду элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма дика боьрза меттиг ю церан. Даим йолу ялсамане, даим йолу жоьжагӀате. Ши некъ бу-кх. Цхьаберш цу чохь богур бу, мушрик нах даим. А бусулба нах эцу жоьжагӀате чу вахча а, АллахӀ цхьаъ веш волу муваххьид, иза цу чохь шена догӀуш долу таӀзар схьаэцначул тӀаьхьа АллахӀан къинхетамца юха ялсамане гӀур ву иза. Даим вогур вац иза цу чохь. Цул тӀаьхьа уьш буьйлабелира эцу, Абу Бакр цӀахь вуй хьаьжча, и шайна цӀахь кара ца вечи, лаха буьйлабелира уьш, массо а агӀор лаха буьйлабелира, делахь цхьа а пайда бацара, хуьлуш карош вацара царна шиъ. Уьш ша эцу лома тӀе схьабаьхкира уьш. Уьш лома тӀе схьабаьхкина, хӀара шен дӀалечкъош волуш волу хьех, дӀалечкъош волуш волу меттиг ю-кх иза. Ойла е ахь, лохуш ву цаьршимма иза. Уллехь лелаш бу уьш царна. Абу Бакро боху: Ас элира Делан элчанга: «لو أن أحدهم نظر تحت قدميه لأبصرنا». Цхьаъ царах охьахьажахь, гур ву-кх вайша аьлла. Оцу уллехь лелаш бу уьш, ойла йой ахь цу хӀуманна. Ойла е хӀинца, хийла адаман тахана тӀеӀиттина хӀуманаш хир ду хӀорш вай дахарехь адаман. ТӀаккха вай къоман тӀе ца хӀотталуш дисина хӀума а дац, хьо лохуш ву хьо, масалан. Хьо лохуш ву, хьо дӀалечкъа Ӏаш ву, хьо къайлаваьлла. Хьуна уллехь лелаш бу уьш. Хьуна уллехь лелаш бу уьш, тӀаккха хӀинцца-хӀинцца хьо хьахьаьжчхьана гуш ву царна. Просто хьуна дӀахьаьжчи, хьо волчу тӀехьаьжчи, хьо каравогӀуш ву хьо. А хьо лохуш ву. А хьо цхьа простой стаг вац цара лохуш волу. Хьох ахча а делла, хьо карийначунна оццул хӀума а делла, оццул йоккха розыск ю цигахь ерг. И хьал хӀинца хьо представить дан хьаьжчи, мел халонгахь бу уьш. ХӀинца охьахьаьжча каравогӀур ву-кх уьш эцце. Иштта охьахьажахь бах цо, гур ву-кх вай шайн Делан элча. Абу Бакр шена сагатдеш вац иза. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ду цунна ша долу сагатдалар. Шена ша-м цо цара вен а вийна, дӀавиъча а цунна хӀума дац, элчанна хӀума ца хилчхьана. Так, ойла е элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долчу даши, цхьа а хийцавелла вац иза. Вай, масалан, хийла иштта хӀума тӀехӀоттаелчи, инзаре дон, доха а дохий, вайн делла девлла вай олий хьал хуьлу, а элчано хӀун боху хьажа, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا أبا بكر، ما ظنك باثنين الله ثالثهما». ХӀай Абу Бакр, хӀун аьлла хета хьуна шиъ шиннах лаьцна, кхоалгӀа цаьрца АллахӀ волуш? Шиъ ву вайшиъ бах цо, вайшинца кхоалгӀа АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала. АллахӀ ларвийр ву вайшиъ. Цунна и гӀайгӀа, и хезачу хенахь пайхамар элира цуьнга: «لا تحزن، إن الله معنا. لا تحزن، إن الله معنا». ГӀайгӀане ма хила хьо, Абу Бакр, АллахӀ вайца ву хьуна. Тахана боху вай массо а бусулба нахе: «لا تحزنوا، إن الله معنا». ГӀайгӀане ма хила, АллахӀ вайца ву шуна. Мел халонаш вайна тӀекхачахь, мел тахана бусулба нах хӀаллакбан гӀертахь, мел ахьлу сунна вал жамаӀатан массочу агӀор го бина уьш дӀабаха гӀертарх: «لا تحزنوا، إن الله معنا». ГӀайгӀане ма хила, АллахӀ вайца ву шуна. Юха элчано, Ӏалайхиссалам, доӀа дира, доӀа дичи, цу Абу Бакрана тӀе АллахӀ Дала цунна синтем боссийра. АллахӀ Дала боху, шиъ араваьккхинчу хенахь, то есть цу керста наха, и шиъ хьех чохь волчу хенахь, «إذ يقول لصاحبه لا تحزن», элчано аьллачу хенахь, шен накъосте бахьара, шен накъосте: «لا تحزن، إن الله معنا». ГӀайгӀане ма хила, АллахӀ вайца ву хьуна. «فأنزل الله سكينته عليه». АллахӀ Дала шен сакинат, паргӀато йоссийра цунна тӀе боху. Цунна тӀе аьлча, кхузахь цхьа Ӏелам наха элчанна тӀе аьлла, цхьаболчара Абу Бакрана тӀе аьлла, «وأيده», чӀагӀвира иза, «بجنود لم تروها», гуш, шуна гуш доцуш долу эскарца. «وجعل كلمة الذين كفروا السفلى», керстанехан дош АллахӀ Дала лахара дира, «وكلمة الله هي العليا», АллахӀан дош иза лекхара ду, «والله عزيز حكيم», АллахӀ сийлахь ву иза, хьикмате ву иза. Ткъа керста нах эцу неӀаре схьакхаьччу хенахь, эцу пещера, эцу хьехан неӀаре чу волучу метте схьакхаьччи, элира цара: «ХӀоккхахь дӀахаьдда церан лар», аьлла. ТӀаккха хӀара дийцар цхьаболчара гӀийла ду аьлла, цхьаболчара сахьихь ду аьлла, цхьаболчара хӀара до ахькамаш дуьйцуш долу хьадисаш санна инзаре толлуш дац иза, масалан, хьадис гӀийла хилча тӀе ца оьцуш, масалан, дийцаршкахь, сиратехь Ӏелам наха послабление ю хьадис дийцаргахьа, тӀаккха дийцар дийцаргахьа, тӀаккха иштта сират жайнашкахь хьаделларг хӀун ду цигахь, и гезги мӀараш яра аьлла цигахьа тесна. И гезги мӀараш гинчул тӀаьхьа цара элира, кхузахьа гезги мӀараш ю, тӀаккха уьш кху чу веана хуьлийла дац аьлла, дӀабахара уьш цигара. ДӀабахара уьш цигара, и шиъ кхин цу чохь хир вац аьлла. Ткъа Абу Бакр а, элча а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу хьеха чохь кхаа буьйсанна Ӏийра уьш цигахь. ТӀаккха шайшиъ лахарра жима гӀелдаллалц. Иза вайна хаьа, адам цкъа массочу агӀора тахана йолуш ю и система. Массочу агӀора адам лохуш ду, и массо а аравала тарлуш болу некъ, масалан, тахана стаг лохучу хенахь муха лоху? Массо а аравала и саца тарлуш йолу шайолу меттиг толла, тӀаккха уггар хьалха еш йолу, масалан, план эр ду-кх вай цара йоккхуш йолу система. И ю. Иза цу хенахь дуьйна хилла ду иза. То есть уггар хьалха и шиъ дӀавахалур волу агӀо теллина цара, хьавеана, дӀабахана, массочу агӀо теллина цара и шиъ чохь хила мега. ТӀаккха и шиъ саца мегаш йолу меттигаш теллина цара, кара ца вина цара шайна иза. Тахана а то же самое иштта хуьлу. Массо а агӀор толлу цара адам. Масала, телефон тоьхна меттиг, хьо чу гӀур ву аьлла меттиг, хьо ахь цхьаьнца сурт даьккхина меттиг, ша йолу меттиг толлу цара, хьо цигахь хир ву аьлча. Масалан, кара ца во, вот и кара ца вина, дӀа хан яьлча, дӀагӀелло и хӀума. И хӀума хир дуй хаьа элчанна а, Абу Бакарна а, радияллаху анху ва саллаллаху алейхи ва саллам. ТӀаккха цундела жимма и шаьш лахара бохуш долу хӀума гӀелдаллалц собар дара цаьршимма. Собар дина, цул тӀаьхьа кхаа буьйсанна собар дина, цул тӀаьхьа аравелира и шиъ, и шиъ араволучу хенахь уже понедельник буьйсанна. То есть на понедельник буьйсанна араваьлла и шиъ. Элча, Абу Бакар а некъа ваьлла и шиъ. ТӀаккха цул тӀаьхьа некъа и шиъ воьдучу хенахь, элча, Абу Бакар, радияллаху анху, тӀаккха элча, алейхиссалату вассалам, саллаллаху алейхи ва саллам, цунна, цаьршинна эмкал хьаялийра Ӏамир бин Фухайро. ДагадогӀу вайна Ӏамирса, элчано цаьршимма барт бина хилира, Абу Бакарс цара кхо буьйса яьлча, иштта ши эмкал хьаялор ю аьлла, Абу Бакарс кечйина ши эмкал. И ши эмкал ялош схьавеара шен хенна, хьавеара иза, Ӏамир. ТӀаккха цул тӀаьхьа и шиъ тӀе а хиъна, дӀаволавелира, Ӏамир цаьршинца новкъахь вара, цаьршинна гӀуллакх деш. ТӀаккха Ӏамир бин Фухайра, Абу Бакар, цуьнан лай, цуьнан мавла, иза тоже цигахь вара, цаьршинца хьалха ваьлла некъ гойтуш вара иза. Цо и шиъ чӀогӀа дикачу некъаца вигара и шиъ. Нах тӀекхуьур боцуш бехха некъ дона, цхьанхьа вахьа вуьгуш, хьалавалош, дӀавуьгуш иштта, эцу некъаца дӀавигира цо эцу Ӏамир бин Фухайрас, элча а, саллаллаху алейхи ва саллам, Абу Бакар а. Ткъа иштта сиратехь дийр Дала дона Ӏелим наха, Абу Бакар нана юкъахь вевзаш стаг хилла ву иза аьлла. ТӀаккха Абу Бакар дуьхьал кхетчи, Абу Бакар элча цхьаьна волчу дуьхьал кхетчи, хӀара мила ву аьлла элчанах лаьцна хаьттичи, Абу Бакр олуш хилла, хӀара со нисвеш верг ву аьлла. То есть Ӏарбойн маттахь хӀади аьлчи ши маьӀна долу. То есть я хьуна некъ гойтуш волу стаг ву иза, некъ гойтуш ву ма вай, элча, алейхиссалам, делахь хӀун некъ бу цо гойтуш берг, нийса некъ, бусулба дин некъ. Иштта олуш хиллера. То есть аьшпаш ша бац цигахь берг, делахь ахь аьлчи важа буквальном смысле кхета цунах, но Абу Бакрна лууш дерг кхин хӀума ду цигахь. Иштта дӀа новкъа ваьлла, дӀавахара и шиъ, Абу Бакр а, элча, алейхиссалату вассалам, Ӏамир бин Фухайрас некъ гойтуш вигара и шиъ. Цунах и дийцар дуьйцуш бу, тӀаккха Бухарис шен Сахьихь чу, имам Ахьмада шен Муснад чохь бу, Анас бин Малико: «أقبل نبي الله إلى المدينة». Элча, алейхиссалам, Мединатехьа араваьлла тӀевогӀуш вара иза, то есть Мединате ван. Абу Бакр шена тӀехьа гӀайна олуш. ТӀаккха Абу Бакр шайх вара бах. То есть тӀехьаьжча жимма воккха хетара Абу Бакр. ТӀаккха يعرف, вевзаш вара иза нахана, вай ма-аллара, хӀунда аьлча йохк-эцар лелош Шамехь иштта, Шаме воьдуш, хьавогӀуш, нахаца эр дукха долуш хилла Абу Бакр. Цундела нахана вевзаш вара иза. ونبي الله شاب لا يعرف. Элча, алейхиссалам, къона вара. То есть Абу Бакр элчал жима хилла ву ши шо. Элча Абу Бакр воккха ву. Делахь а элча, алейхиссалам, юьхь-сибатта жима къонахчун санна хаза хилла элча, алейхиссалату вассалам, Ӏаьржа-маьржа йолуш. لا يعرف. Иза вевзаш вацара нахана, хӀунда аьлча элча, алейхиссалам, и сафарш уже дуккха ма яьлла элча, алейхиссалату вассалам, иштта лелаза. ТӀаккха стаганна цхьаъ дуьхьал кхетара Абу Бакран. Цара олура: «ХӀай Абу Бакр, хӀара мила ву хьуна хьоьца верг?» олий, хьуна хьалха верг. Цо олура: «هذا الرجل يهديني السبيل». ХӀокхо со иштта некъаца нисвеш ву со олий. ТӀаккха вукхунна моьттара боху цо буьйцуш берг ша воьдуш волу некъ бу. وإنما يعني سبيل الخير. Делахь цо буьйцуш болу некъ иза дика некъ бара иза. Иштта эцу некъахь кхин хӀуманаш тӀеӀиттаеллера царна, элчанна, саллаллаху алейхи ва саллам, Абу Бакрна. ТӀаккха цунах лаьцна, иншааллаху таӀала, вай дуьйцур ду тӀедогӀуш долчу дарсехь. Ткъа тахана вай схьаоьцуш болу пайданаш, тахана вай дешна долчу дийцарх. Иза Абу Бакр дозалла ду, дуьххьара пайда. Абу Бакре боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Абу Бакр, хӀун аьлла хета хьуна? Шиъ ву-кх АллахӀ цаьрца кхоланиг волуш». Мухьаммад бин Сиринца боху: Ӏумар заманахь цхьаболчу наха элира, цхьаболчу наха иштта къамел деш санна, Ӏумар Абу Бакрал гӀоле ву аьлла. И Ӏумаре хабар кхаьчча хенахь цо элира: «والله لليلة من أبي بكر خير من آل عمر، وليوم من أبي بكر خير من آل عمر». Валлахи, цхьа буьйса Абу Бакро яьккхина йолу, цхьа буьйса яккха Ӏумар, цунна Ӏумар доьзалал гӀоле ма ю. Цхьа де Абу Бакрс даьккхина долуш долу Ӏумар, цу Ӏумарал доьзалал гӀоле ма ю аьлла. Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, новкъа велира иза. Цуьнца хӀижрат деш. Цуьнца эца хьеха Ӏийра иза цхьаьний. Абу Бакр хьалха волий дӀавоьдура цхьана а ханна. Цул тӀаьхьа Элча, Ӏалайхиссалам, воьдучу хенахь хьалха воьдура иза, цул тӀаьхьа тӀехьа воьдура иза цунна. Элча, Ӏалайхиссалам, тӀекхиира цо лелош долчунах. Элира цо Абу Бакре: «ХӀай Абу Бакр, цкъа хьалха воьду хьо, цкъа тӀехьа воьду хьо», аьлла. Цо элира: «ХӀай Делан Элча, ша хьалха волу наггахь, хьуна наггахь тӀехьа вогӀу ша, хьо лохуш стаг хилахь олий. Цул тӀаьхьа хьалха вогӀу ша, кӀелхина цхьаъ хилахь олий». Оццул чӀогӀа сагатдеш хилла Абу Бакро. И хьех теллина цо ша чувалале хьалха, массо а агӀор талла а теллина, Элчанна цхьа а хӀума ца хилийта. Ӏумарс боху: «والذي نفسي لتلك الليلة خير من آل عمر». И цхьа буьйса цо яьккхина йолу. Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижрат дечу хенахь, эца хьеха чохь, иза гӀоле ма ю Ӏумар, Ӏумарал доьзалал массарел. Сахьабаша хууш бу Абу Бакри цунна дозалла. Иштта АллахӀ Дала Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, иза Элчан сахьаби хиларра аятца чӀагӀдеш сацийна иза. «إذ يقول لصاحبه». Цо шен накъосте олучу хенахь, шен сахьиби, сахьабичуьнга олучу хенахь, хьан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, во. Абу Бакр цунна сахьаби ву. АллахӀ Дала аятехь хьадалийна: «إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا». Цундела Абу Бакр сахьаби вац аьлла инкарло еш волу стаг боху, иза кафир ву иза. Иза кафир ву, динах араваьлла. Хьусайн ибн Фадлу боху: «من قال إن أبا بكر لم يكن صاحب رسول الله فهو كافر لإنكاره نص القرآن». Абу Бакр Элчан сахьаби вац аьлларг иза кафир ву иза, тӀаккха хӀунда аьлча Къуръан деана долуш долу насс цунна инкарло еш и волан дела. АллахӀ Дала аятехь ву боху, ахь вац аьлча кафир хуьлуш ву цунах. ХӀунда аьлча Къуръан инкарло еш волан дела. Иза шиӀиташ долу церан хьал ду иза. Царна догӀуш ду и хьукм. Иштта хӀокху хьадисехь пайда, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр шена тӀехьа а хаийна, и шиъ вогӀуш вара аьлла. Цхьана эмкалан тӀе хаа мегаш хилар гойту, я цхьана говран тӀе хаа мегаш хилар гойту, шиъ нагахь санна эца шиъ дӀавахьалур волуш иштта и говр ялахь. Иштта беза нах, тӀаккха дика нах Абу Бакр, масалан, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏилма долуш нах, цаьрца иштта ваха хаарра, гӀиллакхаца ца догӀуш хӀума ца хилар гойту цигахь. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр шеца ваха хаийна воьдуш хилла, ши цхьаьний тӀе а хаийна воьдуш хилла иза. Эццехь билгал долуш дерг хӀун ду, иза дийцарехь? Элчан а, Абу Бакрай цаьршинна эсалалла, скромность, оьрсийн маттахь аьлча, куралла ца хилар. Иштта кху дийцарехь гойту вайна ала мегаш хиларра цхьадолу дешнаш шиъ маьӀна долуш. Нагахь санна бусулба нахана цхьа зе долчу меттехь. Масалан, Абу Бакрс ма-аллара, Элча ваьлла дӀа аьлча, цунна мотт вотан бара. Цо олуш хилла, хӀара суна некъ гойтуш стаг вара олий. Лууш дерг хӀун ду, Элча, Абу Бакрна лууш дерг ша йолчу хенахь? Нийса некъ гойтуш верг вара, бусулба дин, дика хӀуманна некъ. ЛадугӀучунна моьттуш дерг хӀун ду? Цо буьйцуш берг обычно вай лелаш болу некъ бу моьтту. Иштта маӀари долу цунах Ӏарбо маттахь. Иза аьшпаш ца биттархьама, иштта долу дешнаш леладар, хӀунда аьлча аьшпаш бац цигахь хуьлуш. Ткъа цаьршинна цигахь кхидӀа некъахь тӀеӀиттелларш, лелларш, тӀаккха некъахь царна дуьхьал кхетта болу нах, цигахь церан хилла долу леларш, хилларш, уьш а вай, иншааллахӀ, дуьйцур ду далазде сахьт тӀедогӀуш долчу дарсехь. والحمد لله رب العالمين.